Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-itabaɛen. Amek tettilim? Ça va? Ass-agi, lqebla-inu d Aqbu. Lqebla-inu ass-agi d Aqbu. D Aqbu. Teẓram akk Masinisa. Ahat aṭas ur neẓri ara. Masinisa n Uqbu. Ruḥet nadit, ad tafem ayagi wen-d-iqqar Ḥmed Aberkan d ṣṣeḥ. Masinisa, il est d'Aqbu. Oui, Masinisa, c'est un Aqbuysan. Azul fell-awen. Aqbu, ẓriɣ aṭas. Wa aḥeqq Rebbi, atmaten, ad wen-d-iniɣ la vérité. Mačči kan, déjà uqbel Harun, ad t-yerḥem Rebbi. Uqbel Harun, ẓriɣ belli Aqbu, ccɣel, c'est le pilier. C'est un pilier. Aqbu, ama ɣef tmeṭṭut, d tigejdit. Ama ɣef urgaz, d apilier. Ama ɣef teqbaylit akk, d axxam. Aqbu, eh oui, Aqbu. Ẓer, ad wen-d-iniɣ ass-agi, i warrac n Uqbu. A widak yurǧan tafat, kkret wissen ahat ad d-iban yixef n lehna. Ayen akk iɛeddan ifat, fiḥel ma nura-t, ad d-yeqqim d lewṣaya. Fell-aɣ ma tbeddel teswiɛt, lbaṭel nerna-t, ad nemḥu i yugaren aya. Ay Aqbu, ay at Uqbu, ay arrac n Uqbu, ay les joueurs n Uqbu. Ha-t-an anda bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ. C'est pour l'équipe n Uqbu, c'est pour les supporters n Uqbu i bɣiɣ ad xedmeɣ live-agi. Aqbu-agi, teẓram, fkan-d ama d lwaliya Busɛed, ama akk, ssnem-ten akk, ihwa-yi kan, yeɛni, qqareɣ-ten-id. Ṭawes Ɛemruc, wi tt-ilan? Bqa ɛla xir ay Aqbu, wi tt-ilan? Ǧamal Ɛemruc, tarbaɛt-is. Non, Aqbu, tella yiwet n lḥaǧa kan, ay Aqbu. Ḥader ad tettum, yiwen i ḥemmleɣ aṭas, yiwen i ɛuzzeɣ aṭas, yiwen ukud qeṣṣreɣ aṭas, yiwen ukud ttemsawaleɣ kul ass. Aṭas. D wagi, d Muḥend Taferka. Muḥend Taferka d Masinisa, Tefriqt Ugafa. Muḥend Taferka, i yellan akka tura di lḥebs, Barac i s-qqaren, tessnem akk taddart-is, anda akkenni taddart anda ulac leǧwameɛ. Muḥend Taferka Ilaq ad tawḍem ar lestad, ad tettɛeggiḍem libérez Muḥend Taferka. Muḥend Taferka d yiwen ɛzizen fell-i mliḥ mliḥ. U yexdem, ixdem i teqbaylit. Ixdem aṭas i teqbaylit. Muḥend Taferka ixdem aṭas i teqbaylit. Donc, di lestad, di 5 juillet, ad ken-ihdu Rebbi. Ay at Weqbu. Muḥend Taferka d yiwen i ken-iḥemmlen aṭas. D yiwen i d-yefkan aṭas. D yiwen i ttɛuzzuɣ nekkini, i ḥemmleɣ nekkini. Asmi yella di Montreuil dagi di Fransa, c'était le seul i ixeddmen, i yettaken la salle ines i Kransa neɣ i la salle de Montreuil, i les villageois, pour les réunions, les immigrés dagi di Fransa. D netta i sen-yettaken, c'était le seul i ixedmen aẓar rouge, yefka-yasen la salle i waẓar rouge, diɣen takit kif kif. Les makistes, nekkini je fais partie des makistes, ɣas akken ur ttekkiɣ ara, ur sɛiɣ ara lkarta, mais je suis d'accord pour tout ce qu'ils font. Les makistes ḥemmleɣ-ten aṭas. D idammen-iw. D idammen-iw. Les makistes akk akken ma llan d idammen-iw. Muḥend Taferka d idammen-iw. Ɣas akken les radios i yeqdec, c'est pas des makistes, mais netta ẓriɣ belli d acu yebɣa. Muḥend Taferka, alufan ay at Weqbu, di 5 juillet, ilaq ad tɛeggḍem fell-as. Ilaq ad tɛeggḍem. Muḥend Taferka doit être libéré. Muḥend Taferka n Weqbu, ilaq ad tserrḥem ay iɛerbuben ifuḥanen. Ad wen-d-ɣenniɣ yiwet taɣect i wat Weqbu. Ur ttɣenniɣ ara taɣect ara d-ɣennim i lestad, mais zemreɣ ad wen-d-ɣenniɣ yiwet taɣect i xaṭi ad tt-ɣennim i lestad. Welleh zemreɣ. Ẓram ay at Weqbu. Argaz n Weqbu. D acu mi teqqarem argaz n Weqbu? Ahaw kan. Ahaw kan. Argaz n Weqbu, d acu-t? Tesɛam yiwen wawal, thedrem-t-id umi teqqarem d argaz n Weqbu. Anef i Biǧaya, neɣ i Bgayet, neɣ Aqbu, Aqbu. Tesɛam un terme, tettmeslayem-t, win umi tsemam argaz. Ahaw kan, ad nwali di les commentaires. Ahaw kan, parce que, attention, hein, ad ṭeyyeḥ dagi, les messages ttafgen, hein, ur ttɣaman ara. Ilaq, parce que tout message ixesren ad iruḥ ar bab-is, wa s-kksen lkunt-is. Wagi d Ḥmed Aberkan. Ken-ihdu Rebbi. Bɣiɣ ad ẓreɣ Aqbu, ad nruḥ, qerriḥ, qerriḥ. Tidi, akka i tt-yenna win. Ẓer ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, tirrugza ansi d-tekka? Ur teẓrim ara. Bon, anef-aɣ i tirrugza. Arfad lqedd, arfad lqedd ansi d-yekka? Ur teẓrim ara. Maɛlic. Ad necreḥ. Ad necreḥ, ad ten-tnecraḥeḍ. Teqqareḍ s taɛrabt, parce que la nekkni nesɛa-ten. Ula d taɛrabt ur sɛin ara, mačči ad necreḥ laha min lḥayati. La, la. Ad necreḥ, ansi d-yekka? Ajeǧǧig, ansi d-yekka? Aṭas ur teẓrim ara. Aqbu, aṭas i refden. Aqbu d adictionnaire n tmurt taqbaylit. Aqbu d Larousse. D adictionnaire n tmurt taqbaylit. Kwa tettwalim imeslayen n teqbaylit iheddren wat Uqbu. Anda ara ddum a Tizi Wezzu. Lukan ad twalim imeslayen iheddren wat Uqbu, anda ara ddum a ṣḥab Tizi Wezzu. Wellah, lukan neḥkem-k, nḍerreb-k, nesfunzer-k, netbeɛ-k s axxam-nwen. Awa, at Uqbu qqaren ara akkagi. Axxam iqewqawen. Ad ttmenniɣ deg yiwet lḥaǧa. At Uqbu, mačči At Uqbu, parce que nneɣ tura, Aqbu nneɣ, nettekka akk deg-s. D ulawen-nneɣ akk, d idammen-nneɣ akk. Lmatch-agi ad d-iddun akka, lmatch-agi d-iteddun, ilaq ad neẓẓem lebṣel s allen. Ilaq ad nerbeḥ aɛdawen. D aɛdawen, axaṭer i ɣ-d-wwin. Ilaq ad nerbeḥ aɛdawen. Lmatch-agi d-iteddun, ẓriɣ belli les joueurs n Uqbu, les joueurs n l'équipe n Uqbu ay yettmeḥsisen. Ḥadret iman-nwen. Ilaq ad nerbeḥ. Tixer, ad ken-d-uqeɛ lmeɛna, wihin neɣ tihin. Ilaq ad nerbeḥ. Ad nerbeḥ amek? S wat Uqbu. Ẓriɣ belli ḥaca at Uqbu, at Uqbu. Ẓriɣ wen-d-iniɣ lḥaǧa, ttmenniɣ yiwet lḥaǧa. Azekka, ma yella décidin ad xedmen l'aéroport, le MAK, ma yewwi la Kabylie, le premier aéroport, neɣ le premier tarmac, anda ad rsent les hélicoptères neɣ les avions, ad yili deg Uqbu. Deg Uqbu ara yili. Ḥaca din i sɛiɣ la sécurité nekkini. Ḥaca din, ḥaca widak i ttamneɣ. La vérité, hein? Ttamneɣ mliḥ arrac n Uqbu. Ttamneɣ mliḥ at Uqbu. Ttamneɣ-ten mliḥ. Am tlawin-nsen, am teḥdayin-nsen, am yergazen-nsen, am arrac-nsen, am yiqrar-nsen, am teḥdayin timecṭuḥin-nsen. Ttamneɣ-ten mliḥ at Uqbu. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ssarameɣ-awen ad tilim nnig la JSK. Nnig la JSK. Xaṭer la JSK, ad tettwalim d acu s-yeḍran, ad tettwalim anda d-teggra. Ad tilim nnig la JSK. Ḥadret tettukellaxem diɣent, ama s Berbère Télévision, ama s les chaînes-nsen akk iɛerbuben-agi, ad s-iniɣ i l'entraîneur-nni, walaɣ-t yumayna, ad s-iniɣ bravo, bravo, bravo fell-ak. Taqbaylit, yenna-yas, taqbaylit tezwar taẓallit. Taqbaylit tezwar taẓallit. Tanemmirt-nwen. Dayen, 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 ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ. dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ. Yerǧi ṣebreɣ. Ttemẓay ḍeggreɣ. Ay rǧiɣ ṣebreɣ. Ttemẓay ḍeggreɣ. S usirem cafeɣ, s usirem cafeɣ. Ɛadi lehmum fecleɣ, yamek ara xedmeɣ. Aba supporter Aqbu, d ayagi ad tuɣaleḍ ad s-thenniḍ, wa ad tferḥeḍ, wa ad tiliḍ tgerrzeḍ, ulac d acu ara k-ixaṣṣen. Vive Aqbu! Tanemmirt. Tanemmirt-nwen arrac n Uqbu. Ad nettraǧu ad ɣ-d-ternum, ad ɣ-tesferḥem encore beaucoup plus. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ɛuhdeɣ-ken s Ṛebbi s Nnbi, akken qqaren Waɛraben. S uqerru n yemma ɛzizen. Ar tamṭelt-iw, ma mmuteɣ ar deg Uqbu ara meḍleɣ. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḍebbret iqerray-nwen, nadit-iyi-d n'importe quelle parcelle, rrif n ubrid neɣ deg lgudṛu neɣ deg wasif neɣ anda wen-yeɛǧeb, deg Uqbu ara meḍleɣ. J'aimerais bien avoir ma tombe deg Uqbu. Ḍebbret iqerray-nwen, ay at Uqbu. Tanemmirt-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas.